Karbi Anglong pen Nagaland ahoy tilabasti along inut kititang abangar pum kilong. Khat-khati PS ke parlo tilabasti Nilmar Kumar Bagan along inut kititang abangar pum kilong. Katini dun atengke pedap adap apor malom inut arta inkoy danar kep arta ariso kititang abangar pum rat atum theklong si khat-khati pulis atum aphan birta pipen adi malong palidam pen chepari deng pon si postmortem aphan dipuan ponlo. Kitilot abangamen lake Muksi Ali Arta Inkoy Ranar Kep Dimapur Purana Bazar Asor Pusi Pang Thekpon Bangso Ariso Drugs Kecho Abisi Araki Kijum Overdose Pen Ajoksi Kiti Tahai Pusi Rat Atum Lapen Raikom Asai Khetum Pen Hon Thepon News Text Report Karbi Anglong News Channel. Kinang soda berta nonamat Karbi Anglong News Channel along akimi pherang kinangji Dipu Bokajan Dua Barguri Dongka Vothadlangso Hamren Khanduli Border Umlangpher Umpanai Dongmukak Humri Ignon Thare Gulab Singh Inghi Technical and Editor Karbi Anglong News Channel Mobile number 60025122305. Richard Tokbi Education Integrated Circuits Karbi Anglong Autonomous Council along Arpudeng Detpen atok ano inglong arlok anta loka charli mati education ahinanat kapaprekpon apranganat dambom ason. Lason sikidamtang 2021 to 2022 aningkana parman school ahem along tin sitame new construction mati akimi nangpo pu sarkar tumaphan kapachini pon atengpen dengpon lo. Richard Tokbi Karbi Anglong Autonomous Council along Education Integrated Circuits Arpudeng Detpen Inglong Arlok atok anu constituency inkoy tok an adim sitame loka charli mati education anat kapeprek pon asonsi non Karbi Anglong along kachelardun asonsi thekpon longlo. Athema Inglong Arlok atok anuta loka charli thek nang jipu matha ponsi Karbi Anglong Autonomous Council pen reef pu a scheme deng ponsi pi ponlo. Rapang ripen Karbi Anglong angkang pi anta deng ponlo. Lason thak si constituency inkoy trok arlo along tin setame reef pu scheme deng ponlo. Ongdung school ahem kimi kikim jiaphan pu mathasi Karbi Anglong Autonomous Council Education Integrated Circuits Richard Tokbi alangni kabor idun pena joksi pini lapuan loka charli anathu loka charli a osumar atumapan pen chenglok education ahinanat kapeprekpon ang songanat dambom ason thak loka charli ahem kimi kikim pon pen ke ongdung atum thekpon long pusi cherok tok arara tum pen kachoro pon aphai ongdung ason anparta halaso ahut a block tin along pusitami ongdung grief a scheme pen kedeng pon a constituency along tin sitami Kachelar phun asonsi thekpon long puta hawar arara tumpen chethan pon ringti. Richard Tokbi Education Integrated Circuits Karbi Anglong Autonomous Council along Arpudeng Detpen akacheprek do pusi cherok tok arara tumpen akero thekpon long. News Text Report Karbi Anglong News Channel. Volongkom aji PHE IB along Karbi Anglong Territorial Social Security Association atum ahin pen pherangke amai kangnipon. Pinini phaitari ki CR ni Volongkom aji PHE IB along Karbi Anglong Territorial Social Security Association mate thi hekpen KATSSA atum ahin pen pherangke amai kangnipon athe ke endam ke Karbi Anglong kero 6 schedule aron atengpen inglong aso kero anta rights do. Mati mithang alongri alongpat lapen inglong aso atum anhelo longle phelang ahem phulo sita nonke lada Karbi Anglong Autonomous Council ke Japon atum ke inglong aso atum aphan ke ahisap ke enpon pedet ason athe akhai kaprek Bihari Muslim Bengali Maroria lapen inglong aso pen badet ke Karbi Anglong Autonomous Council pen mamatsi longle apata halatum aphansi pi pa phrangji lake ladak dipu rong sopi arlo kedo amatsi imekpen theklong prong alamlo long ko anlo ne town arlo alongle glass corner si longleta namlablo kither thip ahemarit sitame kimlo sitame phlung hai hi bonta mithang akhai phansi pedo sojo ason si thekpon long
katsa asong pen phirang ke amai ke phapon pen Karbi Anglong arat Inglong aswa tumaphan abang Putin apanta longle apata inut along pen chiri kep kep longle apata ake joy pen pipo nangji lapen longle philang alam ke hang ijo border along alam lasi a border tin along sitami Inglong aswa tumaphan longle apata pipon lap nangji pusi katsa asong pen kachuningri padupon Lasi Karbi Anglong Autonomous Council ke Japon ke theki dinga tu matha pemera methang along ri along le philang raikom pemenangji lasi long le philang ke raikom ji pulote anutin aphan setami chiri kep kep long le apata ake joy pen claim pilap nangpo pusi katsa president Samson ingti pen pherang ke amai ke pha ahut lam than pon tangte alang li pen ke than pon alam le arju ik sinang wolongkom aji pen bidor singterang Karbi Anglong News Channel aprang si bini nili tum katsa hampang song pen bini lak ni phai isi pai pai achik lulo suri inira ikora thom ini August 1 2023 dak bolong komaji PHIB long je pherang KMA non apor nili tum ke dopon lalo asi pidap pinangan apor pen nilitum katsa hampang song gitu executive member tuman chitong si ke claim ke dam je puthak Karbi Anglong along ko pisi ilitum ke claim ke dam dun je puthak pinangan chingkrung chingsai lo labang solong ke chingkrung ke chingsai a mai long ni tum ka chitong katsa claim rapet Kong Chun Bang Rang Sina Terom Secretary Hong Terom Lapen Administrative Kecipedu Nai Bangku Joy Rongpi Asangho Lapen Ladak Nitum Bang Rapet Lo Assembly Katsa Assembly Committee Longpen Youth Akong Chun Bang Agustin Hanchu Lapen Ilitum long Lapuson Kecipiduk Nei Ilitum Pana Ju Piolo Lakaduk Kawin Ilitum ke claim ke dam Kecipiduk Nei Along Isia Nok Bielson Alang Litame Ilitum long nang claim Alang La Ju Piolo Pupe Alang Li Men Kom Hanchu Lapen Anparta Ladak Bolong Komaji Langper constituency a committee a president hay Roelson Teron lapen Kong Chun Bang George Inti lapen lang itum ladak a members doan alang itum pen labang so pinangan pedap nilitum baji kebra chitim mapor pen pinangan chingkrung chingsai chingrai la si pinangan itum ke chingkrung chingsai pen teblong si non pothot nang litum pherangke atumaphan nang ka chupha pen nang le tu nang chetong duna tuhan aprang si duan media klembang kubang pi atum aphan katsa hampang asong pen nang le tum phan kurbang tu pi jolo lapen nang le tum son suri nang le tum makam mena kam cipikok si ni le tum nang chohang nang chopha pen nang chetong duna pot nang le tum phan itu niat long pen itu nang le tum phan kardom pe jo ton lo la sipini nilitum la executive meeting long kachirai pen upcoming ma ke wangji along ko PPC event PPC ni tu kachingwai pen ke claim pon jima labang so aputha ka phan kachingwai pen kachirai alam the nang litum media thengno pemrat Karbi Anglong sulangdo rat atum phan ta ke pachini pen je rat atum long kachirap titu dun je phan ko PC ke claim ke dama labang so aputha abangke nilitum kon Chunbang katsa lembangku rang sinateron alang lipensi nang litum media thengno pini nilitum kachingwai la pen ke claim ponji along kachirai alam thean nang litum mathengno jai pusi non alang lipan mangsi la kadu ka ve alang lipathan pansi alang lipan R2P no choro par long ne ko ke hai non lipan porna pe control pot lasi pini bangso phirang ke mai long na chitong dun kapre ka a channel pen phirang ke dum han setame Karbi Kardong pajuri lo kardong lasi